Сынтәатәи ашықәс ҳазҭалаз ԥшӡала ҳҭалеит ҳҳәо анцәа иҟаиҵаат, аха хәыҷык абри ачымазара аҿкы ҳԥырхагоуп хәыҷык, ҳәара аҭахума, иаҳԥырхагоуп, избан акәзар, ҳара ари ашықәс ҳазҭалаз аҿы иҭҳажьит адипломтә спектакль, аԥшьбатәи акурс иалгеит, даара ибзиаӡаны иалгеит. Ари ажиури иалахәыз акомиссиа рнапқәа шьҭыхны иааит, рызегь хәбақәа ҳәа абас иааит. Избан акәзар, убасҟак ақәҿиарала иалгеит, аспектакль бзианы ицеит, ҳазхара иҳамбаӡацызт, хынтә роуп ианаабахьоу, хынтә роуп ианца, зегьы игәхьаагоит, аха аҭагылазаашьа абас иҟоуп, ижәбоит, ҳаицәамхааит, ҳаихо анцәа иҟаиҵаз, ари ашықәс ҿыц ҳазҭалаз сгәы иаанагап, иаҳа ҳҭагылазаашьа иаҳа ибзиахап ҳәа, иҟаҳҵаша рацәоуп, ҳапланқәа рацәоуп, макьана ҳапланқәа рацәоуп, аха акгьы ҳахьымӡеит ҳҳәо ҳаҟаӡам, ҳахьӡо ҳаауеит, иҵегь ҳаиӷьхозар ҳәа ҳқәыӷуеит, уажәы иҭрыжьыз даара қәҿиарала иазнеит. Иара цәгьан, абри Вестсаидтәи аҭоурых ҳаизышьҭоу ауп, ари Хабалак иқәдыргылахьеит, мюзиклны иҟан иара, аха ҳара спектакльны иҟаҳҵеит, нас, ҳәара аҭахума, ашәаҳәарақәа, акәашарақәа алан, апластика рацәан, егьин, аха актиорцәа қәҿиарала инарыгӡеит, даара ҳдыргәырӷьеит, еиҿуршыр аԥхьатәи астудентцәа сгәалашәоит абра. Нас аамҭа цоит, аҿар рхымҩаԥгашьа даҽакала иҟоуп, ҽакуп, аха аԥышәара ԥышәароуп, аԥышәара ааигәахо ианалага, зегьы рыҽдырӷәӷәоит, иаҳа рҽазыҟарҵоит, зегь бзиазар рҭаххоит, иашоуп. Амала бзиарас иҟоу абра иҳаларгыланы аус ахьҭҳаруа иалгаанӡагьы абри хәыҷык актиорцәа еизааигәанатәуан. Абри аусура акәамаҵама иаҵоу рбоит, амыҟәмабарақәагьы иаҵоу рбоит, абри иаҳа ирзеиӷьхошәа сгәы иабоит, абра ҳара ианҳалагылоу. Ҳарҭ ҳгәы ҟазҵо, ҳгәы шьҭызхуа, ҳаззырҳауа ахәаԥшцәа роуп. Убарҭи ҳареи ҳаиԥымхо, иаарласны ҳаиқәшәо, гәалаҟазаара бзиала ҳаинио, абас Анцәа иҟаиҵааит, доусы рҭаацәарақәа рҿы Аԥсны иқәынхоз зегьы игәырӷьаҵәа ашықәс ҿыц иаԥыланы, убри игәырӷьаҵәа иҵегьы гәаартыла ашықәс ҿыци дареи еиманшәаланы, еизыҟаны, дареи ҳареи иаарласны ҳаиқәшәо абас Анцәа иҟаиҵааит, абри Анцәа сиҳәоит, Аԥсны иқәынхоз зегьы ари ашықәс ҿыц ҳазҭалаз ԥшӡарыла, гәыбзиарыла шәаԥыло Анцәа иҟаиҵааит.